Saluton mia caro amico, kiel fartas saluton el tuta mundo mia caro amico, mi amiga estas musafir ramadani mia caro amico. Nun estas en la domoj Aceh Tamiang mia caro. Estas la Aceh mia multa da domoj, le diferencas domo mia caro amico, le na sama domo mia caro amico en mia urbo Aceh mia caro amico. Do nella Aceh Norda Aceh domoj, nella sama la Aceh Tamiang, kai la banda Aceh domoj, nella sama kai la Aceh Tamiang. Langsa domoj, luxmoj domoj nella sama mia caro amico. Estas la arkitekto estas tre pli bela kaj tre bona mia caro amico. Kai nun mi justa kai mi just poralas la iomete la lingvo mia caro amico por la kial la en mia urbo Aceh multaj ne la sama domo mia caro amico. Kai kial en via lando mia caro amico. Ĉu en via lando estas la sama domoj aŭ ne la sama domoj? Same al mia lando mia caro amico estas la multaj ne la samaj domoj mia caro amico. Estas la tre arkitekto ne sama la Sumatro. Sumatera es la Padang mia caro amico, estas ne la sama la domo mia caro amico. Do vi volas kaj do se vi ŝatas volas kaj havas la bela bildon mia caro amico, ne forgesas venu al mia lando mia caro amico. Estas la tre pli belulo lando mia caro amico en Indonezio. Indonezio havas la multaj la insulo, multaj la plaĝo, multaj la akvofalo, tre pli bela mia caro amico. Ne forgesas foku al mi mia caro amico, se vi volas venu al mia lando Aceh mia caro amico, ne forgesas mi volas portas al vi kaj mi volas traduki al vi la alang lingvo kaj la japan lingvo, cina lingvo kaj la german lingvo, hispana lingvo kaj la mura lingvo la mundo mi havas la amikoj povas parolas la poligloto mia caro amico. No, ne forgesas subskribos mia kanalo mia caro amico, mi tre ŝatas kaj mi tre bezonas via helpon mia caro amico. Dankon for fidi mia caro, delta revido ĝis.